Pamiarsa, PPKM level kalih sampun ngicén penedunan pawatesan majeng krama, napi malih ring Bali maderbe akéh pisan parikrama agama. Punika mawinan krama sampunang ngluputang pamargin protokol kesehatan ring serahinanipun rumasuk tatkala nglaksanayang upacara agama. Bendesa Desa Adat Kedonganan, I Wayan Merta maosang, krama sampun trepti pisan antuk nglaksanayang protokol kesehatan. Parindikan inucap anutin pawaras saking pemerintah sajeroning utsaha nambakin panglalah pandemi COVID-19. Ring serahinanipun tatkala maparikrama, krama kapatutan ngangge masker, utamanyane tatkala nglaksanayang upacara agama. Paiketan dane taler setata nedunang Satgas COVID-19, mangda nureksain becik pamargin protokol kesehatan ring samian parikrama agama. Yadiastun Bali sampun mungguh ring PPKM level kalih, nanging protokol kesehatan kantun tegep tur disiplin kalaksanayang. Berikan ketentuannya oleh pemerintah, kita betul-betul ikutin itu ya. Jadi masyarakat yang keluar misalnya itu harus memakai masker. Nah, terutama niki yang paling banyak itu adalah saat masyarakat melaksanakan upacara keagamaan nggih. Titiang ring desa adat selalu melibatkan tim Satgas Covid dalam kaitan untuk napi upacara keagamaan sane wenten ring desa. Jadi tim niki turun ke lapangan, kemudian mengecek kondisi yang ada, kemudian mengecek peralatan, mengecek persyaratan yang harus dipenuhi, misalnya sanitizer, kemudian cuci tangan, kemudian masker, termasuk membatasi jumlah krama sane ikut pada masa PPKM itu. Mangkin santukan sampun PPKM level 2, nika wenten sedikit kelonggaran, tetapi tetap protokol nika kemargiang. Nggih. Jadi tetap sang sane madue karya nika melapor ke desa, sampun kenten titiang ring desa menurunkan tim untuk melakukan pengecekan ke lapangan napi yakti kemargiang, napi sane wenten persyaratan yang harus dipenuhi oleh sang sane madue karya punika. Ngeninin indik kawentenan Pasar Desa Kedonganan, salami pandemi nglimang Pasar Desa Adat Kedonganan durung naenin katutup. Yadiastun asapunika kantos mangkin, dane durung polih nrima laporan indik kawentenan krama sane terkonfirmasi positif COVID-19. Katugasang malih, tatkala wenten bendega wusan mencar, janten dangan nincapang pupulan krama. Nanging dane nuekang, mangdane krama sane maparikrama ring panepi siring, setata disiplin ngangge masker. Indrawan.